Offre spéciale, acquérez nos décodeurs Redline à un prix exceptionnel de seulement 200 000 francs guinéens. Oui, seulement 200 000 francs guinéens et bénéficiez de l'accès à plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement via satellite. Profitez pleinement du bouquet Redline incluant West Africa TV, Cinemax, Cinesérie et d'autres chaînes pour enfants, novelas et adultes, le tout regroupé dans un seul décodeur satellite opérationnel, même dans les zones les plus reculées. Stock limité, veuillez nous contacter dès maintenant au numéro affiché en bas de votre écran, également disponible sur WhatsApp. Et ce n'est pas tout. Une parabole vous est offerte exclusivement aux 100 premiers clients. Alors ne tardez pas à acquérir votre décodeur pour accéder à West Africa TV et à toutes les autres chaînes guinéennes disponibles via satellite. Le décodeur Redline, c'est un décodeur satellite offrant plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement. Avec le décodeur Redline, choisissez vous-même vos chaînes préférées à l'aide de votre télécommande. Jus Vandam. Découvrez la puissance ultime de la boisson Vandam Energy Drink. Le tonus nécessaire qui dynamise votre journée grâce à sa formule unique conçue pour vous procurer l'énergie et la puissance nécessaires. Testez le nouveau goût de la boisson Vandam Energy Drink avec un goût magnifique. Vandam est une boisson énergisante qui donne la force et la puissance. Vandam, votre boisson qui élimine la fatigue dans le corps, booster d'énergie et de concentration. Savourez le goût unique et authentique de Vandam Energy Drink, meilleure boisson énergisante en Guinée et la plus forte, riche en vitamines et en minéraux. Elle renforce l'immunité. La boisson énergisante Vandam améliore vos performances physiques et vous permet d'augmenter votre endurance pour amorcer une journée productive. Offrant une énergie naturelle, Vandam Energy Drink est disponible partout en Guinée et dans la sous-région. Vandam Energy Drink, toujours plus fort. Bonsoir à tous ceux qui suivent West Africa TV, la panafricaine des grands événements. Cette télévision est la vôtre. Elle vous accompagne dans toutes vos activités, dans tout ce que vous faites. Alors, tout de suite et maintenant, bienvenue dans votre émission Star en ligne. Cette émission est faite pour vous accompagner, hein. Alors, tout de suite et maintenant, vous le savez autant que moi, l'émission, en tout cas, l'émission vous fait plaisir à travers ses différents invités. Et n'oubliez surtout pas, cette émission vous est offerte par les boissons Vandam, des boissons énergétiques très très fortes. Je vous exhorte en tout cas de bien consommer Vandam, l'une des plus bonnes boissons de la République de Guinée, hein, franchement, parce que moi-même je consomme Vandam. On va partir avec l'invité du jour. Il s'agit donc de celui qu'on appelle Big le démarcheur. Voilà, lui, il est humoriste, en même temps démarcheur. Donc, il fait deux activités à la fois. Ensemble, on va décortiquer certaines choses lui concernant dans l'émission Star en ligne. Restez donc scotchés car la suite sera forcément bonne. Alors, Biggie, ça va ? Ça va bien. Tu vas bien ? Alhamdulillah. Big le démarcheur. Oui. No marsude? C'est Ok, rapidement, an Biggie hara innde maa nden tigi tigi ko Mamadou Bano Diallo. Oui, innde an tigi Mamadou Bano Diallo. Ko Zérékoré jibinaɗaa? Oui. En 1994. Oui. Hiɗa mari 37 ans. Oui. Ah non, mi faamaali ɗun ɗon. Min miɗo sikkude ko a paykun, an hiɗa mari 37 ans, no wawɗaa ni? Na min paykun dey. Na min paykun. Ah, nde duuɓi no toowi, mais gonga ɓe, ko ɗum woni ka ɓenta, dini mo ba. Dini mo ba? Dini mo ba. Ok. Donc, mo yi'ma ko yeeso paykun marɗa, kono na paykun. Kono 37 ans ɗun ɗuuɗaa? Ɗuuɗaa, bon, annduɓe ɗa ɓe innde no fanɗi. Min non miɗo anndi ɗon ɗuuɗaa hen. D'accord. Ara no Biggie, anndi ni ko nana ko joli pesata? Bon, ko pesen hay ko 190 kilos. Jelu? 190 kilos mi peesayno avant. 190 kilos? Oui, avant. Immi darɗa ara ɗo mi yama, parce que mi wata holagol ɗum non. 190 kilos? Ok. Bigi, ari darɗa ɗo, voilà, ar darɗa ɗo. Est-ce que a heƴay ɗo? Ah, mi heƴay de, a yilan ɗo ko 190 kilos mi peesayno avant. Hari ko non 190 kilos? Oui. Jooni non ko jelu wonɗa manaade? Wati peese ko 120. 120? 120. Hiɗa waɗi régime? Ah, bon, wonde mi ñaamata hen. Ñallal ngal fof. Ñallal ngal fof a ñaamata? Ah. Mais an kadi waɗa sport? E, sport. Sport on ɓe yoɓinay ndu. Ka salle de gym? Ka salle de gym, ɓe inna ko 50 000 winda ko ngon. Après, si lewru ma yoɓa ka 250 000. Mi alaa ɗum ɗon mbuuɗi. A wata ɗum non? Mais ɗum non hara ko ɗum hara no moƴƴan ma ka? No moƴƴan lan ko si tawi woni lan heɓude mbuuɗi. Jooni non haɗi yalta dogawa ka sera laawi? Yimɓe jalay lan. Yimɓe jalete? Oui. Haa hannde a yalti doggol goɗɗo jaluma? E, ɓe jalay lan, moƴƴa non. Fiyo no ɓe jalirta ma? Bon, ɓe nana njanɗi, miɗo sembi, e haala, haala oy. Ok, jooni ɗo wawi jooɗaade, wawi jooɗaade. Ok. Voilà. Vous l'avez compris, hein, nous sommes avec Big le démarcheur dans l'émission Star en ligne, hein. C'était juste une petite démonstration. Voilà, vous-même, vous venez donc de voir sa taille, voilà, et son poids, quoi, tout de suite. Alors, Biggie, voilà. Haray non, ko mi faalaa anndugol ɗo, Ouais. Yewti men, an ko en quelle année arɗa fuɗɗa affaire comédie on? Bon, affaire comédie on, mi neeɓaali mi fuɗɗi comédie. Neeɓaali de, parce que mi waɗaali un an e mum taw. A waɗaali un an e mum? Min le na hannde mi fuɗɗi ma yi'ugol ka Facebook. An non an kadi, Non, non. Korjan, a yeggite woni ka, a panike ka, a wulu. Mi panika, mi panika, mi hula kadi. Mi panika fii woni. Wonaali un an min na hannde mi fuɗɗi ma yi'ugol. Ok, bon, mi mantaaki tigi tigi hen. Certainement mi mantaaki. Ɗum non a mantaaki? Mi mantaaki o. Ok. Jooni non ko mi faalaa anndugol, ko honɗum waɗi haa lansuɗaa lan défi? Parce que a publie ɗo vidéo ka Facebook, Oui. wi'uɗaa an hiɗa faalaa affrontugol Kambel, a hulataa lan. Ko honɗum waɗi a lansuɗaa lan on défi ɗon? Ko ɗum non mi humpa, ko ɗum mi addirma ka plateau ɗo hannde. Merci. Si mi wowli ɗum ɗon, c'est parce que lan an mi hulataa ma. Est-ce que a faama? Ko mi inni mi hulataa ma, parce que fii honno naa kullil. Min ka a jotanake lan dossier, dossier tawata way oɗo a wowle mo tun mi maƴƴa. Ma mi, ça fait, ko ɗum min ko mi aani laaɓuɗo pos jooɗi ɗon. Hiɗa laaɓi pos? Dossier fus jotanke. An alaa problème? Mi alaa problème fus. Hiɗa hooli mi alaa dossier ma hay gooto? Few, dossier fus. Parce que a anndaa ñalaande mi jibina. E, comment dirais-je, e wondaade nokku gootum. Fus e mum. Mi anndaa programme ma minima ɗo jooni ko 1994 jibinaɗa Zérékoré. Ah, ɗum ɗon, bon. Oui, oui, ɗon de a tooña, kono, bon. Mi anndaa dossier am fus a jotaaki. Ok. Awa, y a pas de problème. Jooni non ɗo, ko en 88 ka ko en 94? Ko en 88. 8 jibinaɗa? Eh, Biggie. Ko 8 ka ko 14? A anndi an tigi anndaa hay duuɓi ma ɗin? Ko 37 ans ɗon mi jogii. Ok. Jooni ko mi faalaa e waɗu, expliquani men, a wi'i neeɓaali ko ukkiɗa affaire o cinéma. Ko honɗum motive ma haa ukkiɗa e affaire o cinéma? Ko sabu njanɗuki ma kin ka ko honɗum? Ok, ko motive lan haa mi ukki e cinéma, parce que cinéma taw déjà hino welayno lan avant depuis longtemps. Kala ka mi feƴƴi, yimɓe njalay lan. Kala ka mi rewri, ɓe ndaaray lan. Kala ko mi rewri, ɓe moɓoto kisa ɓe jalammi. Min ni jooni, est-ce que mi watta tourno, mi naata Ene, acca tourno ke, yimɓe njalama. Ɗum non songetama wonki ki ngari. Bon, sonjela hen, kono a gantinga hannde kadi, mi itti ɗum fof. Jooni a considéra quoi? Mi considéra. Ok. Ko sabu ɗum addu ma cinéma. Oui, oui. Sabu ko jama on jalata ma ko. Oui, oui. Moko ma. Moko la. Hari no mettude ma, mais finalement, wujuɗa e ma nebban kaare, voilà. Sella ɗon. Mi selli ɗon. Hi, mais jooni non hari ɗa e premier groupement, ko groupe wi'eteeɗo Sofintinaaka. Ko ɗon attunoɗa naatugol? Oui, oui, ko ɗon mi hatti naatugol. Kono haa hannde mi yaaldi ɓe vidéo amen ko joua. E? Mi e ɓen ɗon. Ah, mi nane non ɓe inna, ah, Biggie, mi yiima a tourné pesa ko min mi yaali vidéo o. Abi, ɓen non ko hono wonno golludugol? Ko ɓen wonno waɗi haa añi ɓen non haɓu ɗon? Oh, ɓen non hari ɓe, un côté, min mi inni hari ɓe utiliser lan woni. Hari ɓe utiliser te woni? Hari ɓe exploitude ma quoi. Voilà. Si tawi woni ɓe mbaɗa tournage, ɓe no mankiri ɓe adani goto ton, ɓe nodda lan, ɓe inna Biggie honto wonɗa, min na ala ka suudu. Ɓe inna ari jouer, arta ɓe nokka ka ɗon jouer, mi yaha min joua. Kono haa hannde mi yi'a vidéo amen taw. Mi yi'a non ka joua ɗon, ɓe yi'a, ɓe holla lan ɗon ko ini woni publier mi yi'a oye. Finalement tawɗa ya selu. Finalement mi tawi hannde kala mi Mi inna ɓe mi seli, mais chaque fois mi nodda, mi na ko honno ko, ɓe na non, abbo, abbo, min bigi. Minen tini min alaa jouer. Min alaa jouer, min na ok, mi jokki ɗon seeɗa seeɗa, par fini mi seli. Ok. Jooni non ko honɗum puusuma ɓay a iwi ka groupe So Fintinaaka, ya ari wiida e King Oumar? Ko kanko nodduma ka ko an ɓattii mo? Ko min ɓattii mo. Wi'uɗaa mo honɗum? Bon, déjà King Oumar, déjà hari meɗen anndindiri, mi yi'ay mo teewit ton, ko mi marché ji to, mi yi'ay to wondeje, mi yi'i mo e nder ɗum ɗon, mi proposani mo. Min, a, vraiment, iɗa golle ɗon ɗa waɗde, no wela lan min kadi. Tawi iɗa waawi lan ɓannutude, min kadi golliden quoi. À travers ɗum ɗon, kanko kadi woni problème alaa. Ɓaawo min kadi, meɗen weldi fiya no wela mo, kanko kadi, o inviti lan. Lendemain, mi jougol. Ok. Et donc, ila fuɗɗa, mais ɓay non ari ka King Oumar, ko honɗum e moƴƴere heɓuɗaa e nder cinéma o? Haa nde heɓi mbuuɗi buus e nder ko ko jokkuɗaa ɗo? A récompensama? Non, ka cinéma, mi wondi e King Oumar ɗo kon, vraiment walli lan à 100%. Fii honɗum, mi anndaama. Yimɓe ɓen ɓe fotta e an, ɓe respecta lan. Déjà, kanko kadi o waɗi, yimɓe ɓe respecta lan. Jooni jama on alaa ma jalde? Non, yimɓe alaa lan jalde no avant non. Kanko tigi o waɗi innde e an Papa Big. Ok. Papa Big. Ɗum non tun taw kala ka mi yaari ɓen na, ko Papa Big ni, ma Papa Business. Yimɓe ɓen respectude lan, e hoore ɗum ɗon kadi, vraiment moquerie fus alaa ɓaawo ton. Ok, e hoore ɗum ɗon moquerie fus alaa e programme o. Ok, y a pas de problème. Vous l'avez compris, hein, nous sommes avec Big le démarcheur. Biggie, mais nane non a wi'ii lan ɗo, an genre alaa problème, voilà, mi anndaa dossier ma. Ɗum ɗon fof hino faami, mais nan ko mi faalaa anndude. E ko honɗum ɓe jamman ma démarcheur? Ok, jammani mi démarcheur, c'est parce que miɗo luwina suudu. Cuuɗi, miɗo luwina cuuɗi. Ok. Miɗo luwina cuuɗi, ɗon wano hoɓɓe are no faala suudu. Ko à travers ɗen golle ɗon, ɓe inni lan ko mi démarcheur. Ok. Hiɗa luwina cuuɗi? Miɗo luwina cuuɗi. Ok, jooni non mi faala yen ar ka côté démarcheur ɗon. Parce que min mi humpitike ɗo wondema, e an Biggie hiɗa rondi pankareeji. E, au fait, problème ji ma ɗin hino ɓuru ma. Ñande goo, o lojano ɗo goɗɗo dans une maison inachevée. C'est-à-dire, suudu wondu e chantier, lojuɗon mo, ɓay on sendi intérêt ji ɗin, an heɓuɗa 500 000. Tawi suudu ndun ko fenaande, hindu wonaa ka, la maison n'était pas fin prête, hari suudu wonaa opérationnel. Ñaamuɗon mbuuɗi, ɗum waɗano ñande goo? Ah, kamɓe. Min? Ah, hakkunde ma e Allah waɗi ka waɗaali. Na yayi no min. Non, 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 non. Min waɗaali de ɗum ɗo. Ɗum ɗo waɗaali e nde woote haa. Kono anndiraa min mi waɗi ɗin piiji. Ko parce que a wi ko a démarcheur jo. Oui, oui, oui. N'est-ce pas? Ñande goo ko mbuuɗi hombo jaɓunoɗon adduɗon e chantier, dans un chantier inachevé, hendu ɗo mbuuɗi ñaamuɗon. Non, wowlu, anndi goɗɗo a wowlay goonga koy. Jama aduna lan fof no suti en ɗo. Ko ya wowlu goonga parce que mi alaa ma tooñude. Ah, oui, oui, anndi ɗum ɗon alaa lan tooñude, c'est vrai. Kono, min ko huunde nde ko mi yejjiti non. Non, parce que ɗum ko neeɓi waɗi. Est-ce que a faamude? Alaa golle ɗe jokkataa, ta a heɓataa erreur, ma a nattataa erreur. Est-ce que a faamude? Voilà. Ko honɗum ñaamirnoɗon mbuuɗi oya ɗin? Ko ɗum mi faalaa anndugol. Ah, bon, ɗum ɗon, doit son non pousse men haa men ñaami mbuuɗi, hein, parce que kanko, men ari, men holli mo, oya no faalaa suudu, kañum kadi no maapi fii suudu. Eyi, men yehi men holli mo ɗum ɗon suudu, o wii kanko welii mo, si tawii joom mum inni watta e fof. Parce que golle wonno kon ɗuuɗaa. Kala ko à travers ɗum ɗon men hendi mbuuɗi. Tawi men waawataa, menen kadi, joom suudu ndu hendike avance makko, menen kadi men waawataa abbaade haa suudu ndu lanna, men hendi mbuuɗi amen, men ñaami. Ñaamuɗon, ukkuɗon oya problème. Ii, bon, mais min anndaa wonaa e problème. On anndaa wonaa e problème, on itti mbuuɗi ɗin, o ñaami o, suudu ndu wonaa ok. Ok, jooni ɗum ɗon kadi nde, so en iwi ɗon, mais Biggie, anndi min ko mi faalaa ka émission ɗo, min tooñi alaa ɗo. Ko yo mi posane question, jaaboɗaa question on. A faami? E ñande goo kadi, an a nanngaama ɗo, a sokaama ɗo e gendarmerie, sabande ma, hiɗo yeeyi terrain mo duwanoo ka yeeyeede, ɓay mbuuɗi ɗin senndaama, heɓuɗaa intérêt mo 30 millions. Wonaa hay terrain, hay na terrain ko place. Ɓay o yeeyi ɗum, waɗɗon folto faltaare ɗon, haa ɓe nanngu ma, ɓe maru ma ka gendarmerie. An e kotiraawo maa goo. Allahu akbar. Ko mo haalan ma ɗum? Non, yeggutu wi'ugol ko hombo haalni mi. Jaabo question. Non, ko hombo haalan ma ɗum? Parce que Ko mo haala ma ɗin piiji ɗo? Non, c'est, Bigui, mi faala, anni mi annda dossier ma, problème alaa, mais mi faala ya jaabo lan, ko honɗum wannoo ɗum ɗo? Parce que an kadi pankareeji ma ɗin fof ko problème leyɗe, nara miɗo hulan ma. Ko honɗum wannoo haa yeeyɗon on parti ɗon ko dono ka yeeyde, maɗi ɗon mbuuɗi ɗin? Nden ñande ɓay a sokaama, a wulluno ton haa hakkille ma fof boni. Haa sikkuɗaa vraiment a lutta e on problème ɗon. Anndi min, wanaa ko na piiji tawata ko waɗanoo neeɓi. Min si mino anno, non, abbolan. Min ɗum ɗo, c'est vrai, hi, waɗi. E sa famille, waɗi. Mais explique non no waɗiri non. No waɗi, e sa famille, waɗi. Kono, i waali e am min. Min na min bonni marché. A faami? Anndi menen, golle ɗe min jokki ɗen ɗo, ça fait ko golle ɗe tawata wonde Birgi Bakari haa feƴƴite keero, ko goonga guy. Kono min, mi waɗa, na min boni ɗe marché dey. Jooni non, Bigui, jaabi o question acca takkugol. Ko honɗum wanno haa ɓe maru ma? Nden ñande jemma fof hiɗa wullude. Non, ko ɓay marché on boni. A faami? Ɗum kay ko jooma place on, e jaka na kanko jeyi. On no yeeyu, kono na kanko jeyi place on. E sa faamori. E sooduɗon, kañum kadi créé problème. On ni jooni ko ɗum ɗon kadi o hette mbuuɗi makko ɗi, e démarche ko mbuuɗi marché. Tawi on démarche, mbuuɗi marché ɗi ñaamanooma. In jooni non, an on 30 millions ko joli ɓe hettuno e makko? Ah, on 30 millions ko mi heɓuno ko 6 millions mi heɓuno e majji. Heddi ɗin fof tawi a ñaami? Tawi mi ñaami. E, Bigui. Ɗum noon ko duwa noon, ko ko wadde ɗon, wullingol yimɓe. An kadi ko ɗum noon suɓiɗaa? Non, ɗen golle ɗon, anndi alaa, golle won, golle goo alaa. Frère, golle goo alaa, si golle, an a suɓike golle, argol janfo yimɓe ñaama, ko ɗum noon suɓiɗaa? Si golle goo alaa, ko honno goɗɗo waawi? Ɗum noon no waɗi mi tooñaama ka? Ok. Alors, mais Bigui, mi faala toujours yen enchaîne e nder o émission Star en ligne, parce que menen ɗo, men tooñataa ma. Ko ko wondi e ma, men yewtataa ma, ko si a nunni ma a nunnaali, men tooña alaa ɗo. Ok. E, si en iwi ɗon kadi, mi faala yen artu o parti ɗo, parce que jama on no wiide wo Bigui, sa yii Bigui no fotata ɗo hannde. Hakkeeji ko rondiɗaa kon, yimɓe ko wullinɗaa kon. Hari à l'époque, en 2000, si ma mémoire est bonne, en 2010, 11, 12, hari ko concasseur lojuno ɗon. Mogo a naɓiri hari jama on laakara koyɗe. Golle ma o hari ko wujjugol ɗo wureeje, yaha peesa. Si a ari tawi wureere no jooɗi, ko ya lancunde. Joom mayre huccita tun yaha peesande ka koro. Ko honɗum a waɗiranɗaa ɗin piiji? Hee, la ilaha illallah, Rasulullah sallallahu. Omo haala ma ɗum. No, yeggutu wi'ugol ko hombo haalani mi. Non, non, mais, non, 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 min, ko hombo haala ma kan haala, min mi waɗi ɗum. Non. Hombo haala ma kan haala. Non, koko waɗi, non, parce que non, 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 oh, oui. Koko waɗi, ko hombo haala ma ɗum. Mi a wonde lan ko mo haala ma fii ɗum. Parce que ɗum ko waɗi, neeɓi, min mi yejjitina fii ɗin piiji. Si ɗin piiji ɗa irbita ɗin, ko mo haala ma ɗin information ji? Ah, c'est vrai, anndi, waɗi, a faami ka, kono cause on kano ton. Aha. Ko ɗum wonno cause on? Ɗum ɗon ko feƴƴi gila on ɗum wonno pay kon to so koni ɗum waɗi. Anndi galère, si ɗa e galère, haa a heɓi galère, a galère haa e ɓige. Ɓigol a naati e hors sujet ji. Jooni non, ko honɗum wujiranɗaa wureeje yimɓe yaha peesa? Ko honɗum waɗirta ɗum? A wujji ɗo wureeje yimɓe, a taƴano palle yimɓe kese yaha fof peesa. Ko honɗum waɗiranɗaa ɗum? Kala annduɗo mo no anndi on tan hari ko concasseur ɗo lojuno ɗon. Non, ɗum ɗon hari ko manque, Parce que min tigi, accu takkagol, min tigi lanndi ko takko ɗon mi wonno concasseur. Jaabo question, ko honɗum waɗiranɗaa ɗum? Bon, ko waɗen ɗum ko heege. Sabu na, so tawi tun alaa heɓude ko ñaama, a faami? Heege? Ko heege. Ko ɗum wujjinano ma? Ko ɗum wujjinano lan. Anngal mbuuɗi. Jooni non hannde ko mi faalaa ɗo, hiɗa waawi profitugol e o émission ɗo, toroɗaa ɓen ɗo yaafuye, wi'a, "A, awa, ko min ni Bigui mi janɗi jooni, awa hari concasseur ɗon ko mi wujjayno wureeje mon ɗe yaha peesa, wujja paɗe mon, sonja on, haray vraiment jooni yaafanee lan." Mi faala ya profitu ndaara caméra on toroɗaa ɓe yaafuye, parce que a sonjii ɓe ɗon trop. Ouais, ouais. Ɗo, concasseur ko mi wonno ɗon, ko mi lorno ɗon, c'est vrai. Aɗa ƴetta wureeje maɓɓe ɗen, mi yaha mi peesoya ɗe. A faami? Mi naɓa wureeje ɗen, wureeje ɗen ɓen nan non, non ɗen no wureeje peesetaake, mi yilto mi yaha mi lanca ɗe. Mi ɓora ɗe par pièce, mi ukka ɗe e loope, haa ɓawla kiri, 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 mi yaha min peesa. Non, c'est en famille. Vraiment, ɓe yeru ɓe wuro jemu lancano ɗon, ma ɓe paɗe mum majji, vraiment, min torki ɓe yaafo. Ah, haray ko. Hiɗa niisi ka niisa? No niisi ɗum fes. Hiɗa niisi? Mi moƴƴano, la niisi ɗum ɗo. Parce que ko huunde nden ko mi yejjiti fii mum non, irbitiɗaa, irbutuɗaa ɗum ɗon, mi annda ko mo e haala ma ɗin piiji. Non, a wii minen min alaa, mi alaa dossier ma. Ko Allah si mi koye defi, ko a waɗi vidéo ka Facebook, wi'uɗaa a hulataa argol ɗo, min mi alaa information ma. Jooni kala ko min posa ma comme question, haray a jaaboto. A faami? Jooni non toujours kadi sen iwi ɗon, en continue toujours ka problème ji ma, parce que an kadi, vraiment, ka njannuɗaa ɗon fop, a nambuno jama on fof. Mogo, c'est-à-dire, non, an on vraiment, acca non hakke ara mettale ma de. Kono an franchement, welaali few, ɓay a sonju yimɓe haa feƴƴiti. Sen iwi kadi ka wureeje ɗon, ene hiɗa mari gramɓe buy, ɓe welduɗaa e mum? Hiɗa mari gramɓe buy, ɓe weldi mum. Gramɓe bus? Haa hannde, concasseur ɗon, granjo ma sûr, mo weldunoɗaa e mum, haa hannde, a décevali mo, haa iwɗaa ɗon, a ñawni ɗon problème fus, yana lakkunde mum? Fus, fus, grand, mi weldi mum ɓen ɗon ko woni ɓen ko ça va, ça va, fus. Fus waɗa, fus. Hakkunde ma e Allah? Fus waɗa min ma. Kanjo hay gooto mi wullinaa ɓernde mum ɗum. Ok, mi haalano granjo, chauffeur taxi jo, doginoo taxi non? Ma de granjo de taximanjo daneejo. On woyi, mo hirno la moƴƴa non. On non no yiɗno ma moƴƴa non? Vrai, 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 vrai. Ok. On non, mais on ɗon ɓay hari himo yiɗu ma, hay fus waddaano ma e on ɗon? Ah, nde fus waddaali mi, fa fus. Hakkunde ma e Allah? Ma fus waddaali mi. Ma mi huɗo ɗum ɗon, ko si mi huɗi ke hooloɗaa. Ok, jooni Biggi, minen min nani ɗo wo e nder on enfance, parce que min kadi ko takko ɗo mi wonno carrière on tan non. E nder enfance ma on, c'est-à-dire a décevuno on ɗon, on granjo ma mo wonɗa haalde fii mum ɗon, ñande goo hara ko billahi ma on, a naataali ka suudu taw himo, tawɗa himo yehi lootagol, ƴettuɗa portefeuille makko, wujjuɗa ɗon e montant de 50 000, doguɗa yawɗa suuɗiɗa. Nden ñande seede mum ko bappa ma nodduma, ɓenni ene tanu ko honto wonɗa, ɓe ɓenni bano ko honto wonɗa, wi'uɗa miɗo takko ɗo. Ɓay a ari a ndaari a tawi ɓe anndi fii programme on, ƴettuɗa ɗin mbuuɗi wujjaaɗi portefeuille on, halfinɗa jiwo gorojo ma mo njanduɗa wi'eteeɗo Kajjatu. Hara ko billahi ma on a wuri seeɗa a maaya e po ma. Ɓe piwno ma on tan bappa ma piwma haa sikkuɗa ñeri ko kulli. Ɓe piwma hakkille ma fof boni. Hakkunde Allah kamɓe. Ça fait ko mi waɗi ko pay, ça fait min mi annda o, mi annda o an tigi, ene, an a wirtan toon jama o woni ɗo woni ka kon, ko mo haala ma ɗum ɗon? Non, ya bona. Non, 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 mi jaw ma tum, parce que ko, way, kono wondi waɗi, waɗi. Jooni non, explique kon no yaari non. Non. Na ya hersu, ba ya non, na hersu, non. Ya reconnu su. Na menen def ma ɗin problème ji. Non, ɗum ɗon ko waɗi ko fewndo wonno spike, e jeune. Ɗum ko waɗi ko l'âge de 19 ans ni ɗum waɗi. Hakkunde 18 ma 19. E so famude. Voilà, on ko grand jon ko sûr jo non. Grand jon sûr, kono haɗo accitata mbuuɗi, ɓaade mi fini. Parce que min jokkondirayno ñalla ngan fof fayda. E ko noir, noir cigarette o fumeno. Noir, noir cigarette, donc nde wootere mi natta suudu makko, sabu makko mi tawi mo lootaade. Mi yaltini portefeuille makko on. Tawi ko 50 000 bajji wonno ka nder portefeuille. Min kay mi ƴetti 50 000, mi yalti. Ah. Jooni non, ɓay bappa ma noddi ma, ko honno feƴƴunoo ɗon? Ah, bappa noddi lan, ɓen bano honto wonɗa? Min a alan ka ɓaawo gendarmerie, hella ka raywal, ga ɗum woni. Après ɓe, eɓe neli ɗon kawra an goo wiyetee Haadi. On yo yahana. Après, o tawi lan soodi ɗon brochette, brochette tew juɗa ɗum, parce que min kadi ñamete an kon ɗon. Brochette. Brochette, tew juɗa ɗum. Waɗi ɗum basalle ton, e ƴakkude ton woni a, tun o jottan ɗum on ɗo. On bappa noddima, mi yehi. Min fottuno e goy janngo on wiyetee Kajjatu. Parce que, ani ɗum ɗo mi woola on ɗo ɓay mi alaa feere, parce que min mi anndaa ko mo haala ma ka haala ɗo quoi. Koko waɗi, koko waɗi, ko neeɓi, ko neeɓi, e mi yejjitiino fii ɗum fes. Ɗum wonda yaltinande ɗo. Ƴetti mbuuɗi mi jonni, tawi mbuuɗi no heddi e 25 000. A faami? Après min ni e goy janngo e juwon ko Kajjatu wiyetee, o jombama kanko déjà. Min ni mo ko maninka, ɓa kawa nan tan maninka, min e woni min minani ba. Haa kofe, e daaduma, on yaw. Kan kadi mi jooɗi mo mboɗɗi. Mi yehi. Papa en ɓe piilan. Ɓe piilan, ɓe piilan haa yoni. Haa mi lanndi an fimaji, min ɓe a mboɗɗi, mi ñaami ɗi. Min ni mi ñaami mboɗɗi. Ah, bigi. Ah, ko non de woni, ɗum ɗon ko non woni. An kadi ene, eɓe sonno tew ƴakka, ɓay an kadi a yiɗi ƴakkugol brochette, ha? Miɗo wama soodangol tew. Oh, ɗon, c'est bon. C'est bon? Na ñaamugol addi lan ɗo. Na ñaamugol addu ma? Few. Hin, ok, jooni non on grand ma ɗon kadi. An tigi a anndi ko, c'est que an kadi ko mi faamaali. An kadi enfance ma on ko pankareeji tun, ko wujjugol wureeje, wujjugol yimɓe, wullingol yimɓe. Jooni non on ɗon kadi grand ma, ɓay Allah waɗi a yeggiti innde makko nden, hara ɗo waawi profitugol caméra ɗo dara la, fii no annditira ma inna vraiment awa ko min ni bigi, ko min wujjuno ma 50 000 on, mi wullimma hara min kadi yaafo lan. Anndi minen émission on ɗo hay si a bonni, kono on te permet au moins ya yaafino jama on quoi. Ah, ok. Ok, grand on haray vraiment si tawi ɗa wuuri. Non, a itta kufune on walla wallina. Min grand on, si tawi woni ɗa wuuri, ko min pettu ma kun, pettu ma kun bano. Mo wonduɗa e hun kon ka seeɗa. Min wujjuno ma 50 000, hari ko anndino fii mum, parce que papa mi piino lan fii majji. Haray vraiment, ɓaa mi heɓaali occasion lanndagol ma ɗon yaafuye, haray mi waɗay ɗo, si tawi ɗa wuuri. Haray vraiment ko e yaafo, ko e yaafo lan ɗon quoi. Ah, haray. Hiɗa ninsi non ka a ninsa? Non, lan ninsiti. Ɓe mi wullini ɓe ɓernde mum ɓen fow, no ninsiti fii ɗum. Ɗum ko ɗeere yagal non, parce que tawi a waɗi ko, a waɗi ɗum, so waɗi piko ɗeere, no tawa e ɗeere yagal. Ɗayre marɗo 19 ans, 20 ans, ɗayre? An ko a ɗayɗo? Ɗayre yagal ɗum ɗo. Ok. Jooni, on va toujours continuer, hein. Vous êtes dans l'émission Star en ligne et n'oubliez surtout pas, cette émission vous est offerte par les boissons Van Damme. Alors, maintenant, il y a seytin. Non, mi seytina, mi seytina. Non, a fuɗɗike kokugol, non, ndaara mi, non, mi andi. Siiɓo, menen ɗo siiɓetaake, gere alaa ɗo. A faami, ɗo ko yaar ɗo. Voilà, ko ya yewtu ɗo, faamondiren. Ça va quoi, e marque e pause, ka en continue. Non, may, min ko mi iwo ko woɗɗini. Ko woɗɗi mi iwri. Min anndi ka woɗɗi iwɗa, kono sa ari ɗo, a waɗa e hoore ma doy. Ok, Bigui, so en iwi ɗon kadi, tango, ko wonnoɗaa paykun. Hari a yahay no jooɗɗaa ɗon tande nannga e fijugol. Ko hombo imminayno paykoy yo aru yenna ma, bugo ma kaaƴe, fiya immo dogon? Parce que on tan hiɗa njanɗi, enɗi ma ɗin hayno yuppiti, on tan no jooɗi mo yima pet. Ko hombo waɗayno ɗum? Hee, la ilaha illallah. Hombo haala ma ɗin piiji? Non, ɗum ko Zérékoré waɗi. Non, accu so. Mi anndi, non, non, hombo haala ma, koko waɗi ɗum neeɓi, neeɓi, de longue date. Non. Waɗi, koko waɗi, hombo haala ma ɗin piiji, mi ɗum, non. Alan si lan defi, a wi mi annda dossier ma. Jooni ma en bismillah. Non, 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 waɗi, waɗi, est-ce que a faami? Kono hoɗo ɓen non ko baabe ngan waɗi ɗum ɗo. Baabe ma en? Baabe ngan ɓe waɗi lan ɗum ɗon fii tun. Kamɓe kadi, nani ko min njanɗi kon, welataa ɓe. Est-ce que a faami? Donc, ɓe yoɓa paykoy koy, ɓe yaha ɓe na hino ko jooɗi to, yahi yenno mo baaba. Si tawi o immake yenne mo neene. Yenno mo neene, ndaaron ko no o watta. Ɓe yaha ɓe yenna min ɗon baaba, haa ɓe non kadi. Hoɓɓe maɓɓe yaara e tappalan hoore nde ni woɗɗito. Fii tun yo mi immoro, immora. En même temps ɓe yenna mi ɗon neene, en même temps direct. Ɗum puusi en lan immagol, ɗum ka immagol haa ko kara, han. Te ke lan jayi, mi doga ƴuwtira, mi doga seeɗa ɗum, mi duppa. Mi dogata seeɗa, ɓe yenna lan ɗum kadi, haa. Ɗum non, ɓay ɗum no waɗi, ɗum no waɗi. Ɗum non kadi waɗi ka? Ɗum ɗon kadi waɗi. Ɗon kadi tooñe waɗaali. Hiɗo a yarde Van Damme on, ɗo a yarde heɓa énergie seeɗa. Non. Non, yaru Van Damme on. Non, non, non. Anndi, min naa ɗon addi, naa ɗin piiji, naa si ɗin piiji addi lan ɗo. Ii, mais ko passé ma wona wowlede, ko histoire ma ka, tooñe. Histoire, oui, histoire. Kono non histoire ɗi gon ɗon, ayi, on tetto ɗin walli, ɗi waalo feere. Min naa fii ɗin addi mi ɗo. Ah. Ok. Jooni haray toujours ɗo, ene, an, hiɗa mari fiancé? Mi alaa de fiancé. Non, na ya mono a fuɗɗike poɗugol hunduko. Non, mi alaa fiancé. Mi alaa fiancé. Ah, na fi fiancé an o. Min na fi fiancé, min na fi inde fiancé addi lan ɗo. Ah. Jooni non, an a alaa fiancé? Mi alaa fiancé. Fii honno? Non, ɗa landan no fii honno. Wata landan so ɗin piiji. Ah. Ay, ɗa wala landa si tawi mi la mari fiancé. Eh, mi landi ma. No, ta lando lan, wata lando lan ɗin piiji ɗo. Ok, mais ko honɗum haɗi heɓa fiancé? Mi wi, ta landan so ɗin piiji. Ino islam, min tawi mi la mari fiancé. Ok. Ta landan so ɗin piiji. Awa jooni a yaafo, na, yaafo, yaafo, na ya seytin. Hiɗa mari non copine ka? Ah. Alanda, no, la ilaha Rasulullah. Te landan lan si tella mari copine. Kene mi waawi wonide ni hara mi alaa copine. Non, na ya seyti, min pose les questions. Miɗo waawi non wonide ni hara mi alaa copine. Non, ɗum ɗo min mi anndaa. Min mi landiima si ɗa mari giɗo mo welduɗa e mum. Voilà, ça va quoi. Ah, miɗo mari. Miɗo mari kam. Hiɗo weldi, himo yiɗuma? Ii, nde mo yiɗi lan dey. Hiɗo jokkondira? Ii. Ko honto to yawton? No, ta landu lan ɗum. Non, mi landima. No, ta naati affaire vie privée jandi. Non. Ɗum ɗon ko vie privée ji an ɗin non. Ɗum ɗon a doka landagol lan ko tela mari kele. Esa faamu ɗin piiji ɗon a doka landade. Min mi innu si ɗa mari weldiijo, na ya seytin, ko ɗum mi landima. Jooni ene wano on ɗon non, himo yiɗuma, o ittintama mbuuɗi, ko giggol o jokkirma, ka ko sabu on ɗum? Hannde, jooni jokka goɗɗo sina fii mbuuɗi. Ah, donc on non ko fii mbuuɗi jokkirma? Non, non, mi landima. Non. Sa amaraji ñoo fus. Oɗa non ko mi faala anndugol, na ya seytin, ko fii giggol o jokkirma, ka ko fii honɗum? Fii giggol. Himo yiɗuma moƴƴa? Mo yiɗi lan. Hiɗa okkora mo mbuuɗi? Wonde de lan okkora mo si lan mari. Wano jelu? 20 000, 30 000. E, 20 000, 30 000 tun okkata mo? Ko ɗum non tun wondi on? Oui. Non, mais na ya mono, accu faamondire. Non, mi monaaki quoi, mi monaaki. Mi ko ni Ala tagiri mi goy. Non, mais na ya seytin quoi. Ko débat on ɗen, on cause. Ok. D'accord? Ene wano on ɗon non, hiɗon yalta wonde jemma yawon boîte ni, ma restaurant? Ah, mi on non ko nde wootere pete mi yaadi restaurant ndi. Nde wootere? Nde wootere pew. Nden ene ɓawiri, ko honɗum hunde ñaamunoɗon ton? Ah. Mo yehi e nder restaurant. Ko honɗum mi ñaamata ton kamɓe? Non, mi landima ko honɗum ñaamuɗon nden ñande ɓay o yehi ton? Ko bireedi mi ñaami. Bireedi on non? Ɗuma. Ko ko way wa ron ni. Pizza? Wala ko ɗum mi ñaami. Nden ñande facture mon ko jelu hawruno? 120 000. 120 000? Ko ko jiwo yoɓuno, ka ko a yoɓuno? Min de yoɓi. Ɓay non a yoɓi, donc an sa yalti a ñaama e ɗin mbuuɗi, hara fus watta makko a 120 000, 200 000. Mo usnola nde ɓana mi feno. Ñaamugol, ittugol 120 000. Na ay 120 000. Tadi jus on, jus on ko 15 000. Nde yalla fano yarda e jus, mais tawi mi wata yarda jus, parce que mbuuɗi kan e jus fan. E sa famude. Min wiya mi faaka wolde ɗin haalaji, kono ɓa memmini ɗon kadi mi wolde ɗon kadi seeɗa. E sa fa, parce que mi faaka wolde vie privée jan nin ha feƴƴite. Non, meɗen jenti ma, vas-y, wowlu. Voilà. Mi soy ɗon jus, min on mi yari ndiyam. A yarɗa ndiyam? Min mi yari ndiyam. Giɗo ma o yari jus kanko? Kanko yari jus. Inna le ngande harɗa wullude sabu 120 000 on? Na sabu, nani sabu 135 000, ɗum na? Jus 15 000, pizza on 120 000. E ɗum na musma kala non. Donc, nden ene mettude ma moƴƴa non? Moƴƴa non ha feƴƴite kero. Ko ɓa ko juwo bo, mi tawi wata. Mi holli tun bon visage yeeso makko, kono ko ɓernde ga no wullude. Hay ɓernde no wullude? Ɓernde no wullude. Sabu 120 000 on? 135 000. 135 000 on. Ah. Nden en no ɓay non o yiɗo, ɓay a déposi mo, a hokkuno mo kadi tirdi kooƴe? O yahay 100 francs jonnaali mo. Fii honno? Ah, min ñaami 135 000 ka restaurant. Kanko o naɓi e koppeñol ngol e restaurant. O waɗi haa 135 000 yaltini ton, yalti ton. Kanko tigi o wolta fii nde paasi ton. E? Ii. E, a bigi, mi faamaali ma nani. Few, few. Ok, jooni non, hara na, yara yafoto si mi naati e vie ma, min hara mi lanndi ma tun, mi posane tun question. Ene habbi non, ko mi faala anndugol. An non fewndo, si a ari e jiwɓe ɓen fii affaire ya jom, fii affaire dewgal, ko ɗum ɓe innata ma? Ah, kamɓe. Kamɓe, si waɗi question ji ɗo, min mi yiɗaa ma répondre si waɗi question. Non, parce que, non, non. Non, ko ya jaabo, no gasa ka émission ɗo, a heɓa jooni faala ɗo ma jombaama, on sait jamais. Ah. Si a ari e debbo fii dewgal, ko honɗum ɓe wonma wi'ude? Non, non, fii ɗum ɗon taw mi araali taw, mi araali ɗum ɗon taw. Mi yewtidaali e jiwo taw fii dewgal. Jooni non ko aɗa ɗaɓɓa? Ah, min taw mi heɓaali taw mboodi taw. Mboodi mi ɗaɓɓude taw ni. Jooni non an non ɗe balɗe min ɗo wi'a ɗo an rewɓe ɓen si nammanoke en a faalaaka. Fii honno? Min ko manoke ɓurata welde. Fii honno? Manoke en kamɓe, iɓe weli holtinde. E ɓe ñamata buy. E kadi nawnaaji maɓɓe ɗuuɗa. E kamɓe kadi ɗon, lan welti ngon sanngo ɗon. Ii, ɓe njanɗuɓe ɓen non? Ii, njanɗuɓe ɓen ko sonja. Njanɗuɓe, min ɗo, min naale njanɗuɓe ɓen fof, kono hoɓɓe maɓɓe ɗon ko sonja. Ko sonja, won hono ko sonja? E njanɗuɓe ɓen kamɓe, ɓe ñaamay haa feƴƴiti. Ɗum ɗon a faalaaka? Ɗum ɗon mi faalaaka few. E kadi kala ko jonnaaɓe yonata. Kala ko jonnaaɓe yonata? Yonata. Donc haray, fus yonata kam. Donc haray an rewɓe njanɗuɓe a faalaaka? Rewɓe njanɗuɓe mi faalaaka few. Ah, ok. Alors, on faami onon ɓe wonɓe suivre ɗo émission, Big Do no faala jombude, kono ko mannequin non o faala. Nani, kala mannequin on ɓe njanɗuɓe haray vraiment kanko o faalaaka. Nano woni? Kono non, si mi heɓi kan njanɗuɗo hara na ni on dey, hara ko rond, hara ko taille maɓɓe on. Hara na no njanɗi o njanɗa. Parce que jibi mi wowli fii mannequin on, mannequin ɓe jooɓi. Kala mo yiɗa mannequin no tiggi tun, no tiggi. Mannequin ɓe tiggi, ɓe fof, ɓe tigganooki ɓe fof tiggike. Fii on? Fii tun, wota anndu ɓe mariage. Parce que hannde si tawi a mara 4x4 wal, ma ara siɗɗo ma alaa Amérique, ma annde a jooɗaaki ɓaawo bureau, haala aldaa on. Hara ɓe faalaaka ma. Hara ɓe faalaaka ma. A jooɗaaki téléphone, iPhone 15. Hein? Haaju maɓɓe alaa e ma few. Habi, hiɗa faala non njanɗirɗo wa ma? Hein? Hiɗa faala njanɗirɗo wa ma? Mi ɓe njanɗo am, mi waɗa mo won. Ko mi ndaara mo ñande ñande. Ah, non, min posa. Non, min lanndi ma, min ndaara moƴƴa ɗo, min. Ndaara moƴƴa. Non, non, bolan. Ndaara no moƴƴa taw. Min, mi fotta ɗo ni. Arga, arga, jam o yiyama. Ok. Anndi an, kamɓe a faala en hokkoni, kono en hokkonire ɗo. Enen ɗo, ndaara lan hakkunde mum, ela jama, ko min fotta ɗo ni. Mi wawi jombude debbo burburujo. Mi waɗa mo won. Non, haray ça va, mo ma yidde, won ɗon, no yurmondira. Mi yurmondira, mi yiɗa mo ɗon tun, o defana mi, mi ñaama. Ɗon on tun. Donc haray a faalaaka ɗum ɗon? Min miɗo faala debbo ko ɓuri ɗum ɗo, hara nani an won tun. Hara donc an ko forme Coca-Cola on faala? Voilà. Ah, jooni ɗo a jooɗaade, on va continuer l'émission. Voilà, vous l'avez compris, hein, il s'appelle Big le démarcheur dans l'émission Star en ligne. Alors, Big, jooɗo, mais na ya seytin ɗo, on cause vite, voilà, et c'est lui ɗon non, mais Big, an ka non jamaanu tindirma huunde wootere ɗo, hiɗa mari pankareeji tellement envers rewɓe ɓen, c'est énorme. Ɗo kadi, en 2010, a yahno Côte d'Ivoire, ne? Mais na ko ya ndaara njaaboɗaa, na ya. Ah, mi yahno Côte d'Ivoire, oui, mi yahno Côte d'Ivoire. Mi yawta seetaani. Mi yahno Côte d'Ivoire. Voilà, en 2010, a yahno Côte d'Ivoire. Ɗon kadi ko honɗum wannoo to ñande goo, yaltuɗaa, yawɗaa boîte de nuit, wo bodyguard ji nanngu ma toon, piw ma haa hakkille fof boni sabu jiwo e nder boîte de nuit. La ilaha illallah, Rasulullah sallallahu. Min, o piila min. O piw ma haa hakkille ma fof boni sabu jiwo. Min o piimi min. Ok, nden ñande ko honɗum feƴƴunoo ka boîte de nuit? Ko honɗum feƴƴunoo toon, ko honɗum feƴƴunoo, ko honɗum waɗi, ko hombo wolan ma min miɗo yehi Côte d'Ivoire 2010? Taw. A yehi ka yahaali? Non, ko mo haalan ma, mi anndi, naya dar tun woola goɗɗum orsi naata orsi seyi. Min mi yehi Côte d'Ivoire, c'est vrai. Ko hombo non haalan ma taw mi yehi Côte d'Ivoire? Non, non, c'est le ko hombo haalani mi on. Min mi yehi Côte d'Ivoire, ka kawa min mi yawno. A faami? Kono inni ko miɗo yehi boîte, bodyguard toñan ɗon o piilan, min ko bodyguard piilan ton dey. Awa, nden awa, ko honɗum feƴƴunoo ka boîte ɗon? Expliquez awa, men faama. Awa. Hara na ya seeti monoɗaa. Min ko mi yehi Côte d'Ivoire ton mi hawro fotti ton e jiwo. Faami? Woni kanko mo hiɗi mi, min ni awa. Te non, gore amen, chaque fois ɓe yahay sortie, sortie, sortie. Si won non mi proposani mo si mi yaltida. Woni a condition no woodi. Wo si mi tawi woni mi habillé mo. Te non mi alaa mbuuɗi. Min mo a mi habillete. Kono anndi kamɓe ton ɓe yii ka musidɗo ma, so yii ma e nder place magasin alimentation ɓe sikka e kanje. Yuɓɓe ton ko non ɓe wayi. Après mi yehi mi yiide kawa am, min mo a no marɗo sortie, te o dépanne o okkilam 20 000. Jooni ko mi naɓi mo, mi soodani mo mèche. Fof, habit makko fof complet mi soodi fof, o ɓorni. Min haldi kiikiiɗe, partir de 19 heures, mais on not. Kaw ma non, kaw ma ko jele kuno ma, wol fi mon tan, o ma ɗum mi woola. Ko 20 000. Ah, 20 000 francs CFA, hein, vas-y. Ko 20 000 francs français, ɗum yewta suutagol mum. Après, mi jooɗii de 19 heures haa 21 heures. Jiwo noddaali lan fes. Si mi noddii tun, wa kun, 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 kun. Min, ayo, min, ya, goro amen aran lan, ɓen bon bigi, e, ɗo timen ɗo, may ɗo yirde. Ko te ɓernde ne wela. Min, ya, mi sansi, mi yalti, mi yehi. Ɓaa mi yewti ton, premier temps ko min jooɗi ɗon, mi yii on directement. Kono hari mi yaali bodyguard mum dey. Ko mi hewti, ɓatti mo fuɗɗum, ko fuɗɗi mo kala kana tun mi bodyguard ndi. Angi immi ke tawte ko mami tigi to wara woni, on tate ki. Tawi hande kadi, Haala kan ka copine wata wol. Tawɗa ya dogu. Ah, non, tawi hande kadi ko min mo no y a rien. Ngi ƴogano ma? Ah, nde ngi ƴogano, ngi landi John, lui là, il est qui? John, min no y a rien. C'est min ko nandu makko quoi, lan andini nandu makko. An a gorko hula gorko ɗimmojo ma. Eyi, nde si tawi woni sa yi ga juuɗe makko ga ho ene ƴetta ko jande ko. A ko a saggito mo ndaara, ɗum sa ɗum ɗo na, on hen. Kono wolirɗa ɗum en français, kono wolirɗa ɗum en français. Kono mo en français, min non, c'est, je la connais pas, hein, je la connais pas. Donc, ko ɗum andi, ko ɗum e ivoirien jo imi. Woni premier Gao n'est pas Gao, c'est le deuxième Gao qui est le Gao. Ah, voilà. Ok. Ok, maintenant Biggi, sen wiɗon kadi, tango kadi ko, ƴakka, a yawno ñande goo draguɗa debbo, o wi, "E, woni debbo jiiɓay mo ne." Min onni kanko debbo ɗimmojo makko dragata mo. Kanko ko debbo, debbo dragata mo. Ɗum waɗaali? O bonani. Andi an ɗo, ila compliqué ha feƴƴiti, mon frère. Wano honno? Non, non, ila compliqué ha feƴƴiti kero. Parce que, comme, déjà, to mi lanni makko ko mo wola ma seɗen piiji. Parce que, non, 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 awa nami, nami fefew. Non, waɗi ɗum, non, attends, non, waɗali. Waɗali. Naya Sonko. Non, non, waɗali. En cause, awa, yewte woni quoi. Waɗali. Waɗali. Déjà, ko njullu mon, ko njullu no fanɗi. Ngo jonno ɗon ko Joni yaafo, neɓata émission on clôturé mo. Mais mi fala ya jaab on parti ɗon. Joni daro haala émission on lanna ka, a daragol. Aɗo ay daragol. Awa, joni immo daroɗa. E, a duppi de, ɗum e. Non, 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 non. Andi ko mi anda fi mum. Ah, ɓe pina fi ɗum addi lan ɗo kadi. Mi haala ko ɗum ko vie privée ji. No, vie privée ji na, non. Non, mi fala e jaabo on question. Non, ɓay a dragi mo, o innuma kanko debbo dragata mo. Ah, waɗi ka waɗi, waɗi, waɗi. Joni explique no waɗirno non. Fii no jama on kadi faamira moƴƴa. Non, non. Joni mi yii mo, mo dari mo labba. Min, madame, ça va? On wi, ça va. Mi fala de enen ɗo si tawi en kelonirta. O ndaar lan gila ka teppe ga, ka teppe an haa dow. On ni, moi, je suis pas ton genre. Min ni, ah. Min ni, pourquoi? On ni, moi, jo wata jokkondirde jo. Min mi jo dey. Min ko mi gorko. Min ko mi gorko dey. On na yeme ya men essaya. Min ni, awa. Kono, Kanko mo sikkude ko a jiwo? Ah, non, Biggi moodi, wonde hiɗa jiiɓa mo ne nani, franchement. Non, wallahi. Eh, non, mais ko muñagol, ça va, ça va, ça va, ça va passer. Jooni non min ni, Biggi, hannde ka wonɗen ɗo, a ari o émission ɗo. Ni ni an ko honto lojuɗa? Son foni am woni. Ka lojuɗa ɗon ko jelu yoɓata par mois? 200 000. 200 000? Ok. Hi, jooni non haray ɗo, ko honɗun ɗa feƴƴinirde fewndo ɗo, activité ji ma ɗin, voilà, e ɗen anndi revenu on ko woni, ko wonɗa heɓude kon ɗuuɗa, ko honɗun ɗa feƴƴinirde fewndo ɗo? Ah, ni ɓanam fenu, c'est dur, nan, ni yori ke, sabu na, en tout cas, ala golle ɗe tawata, golle ɗuuɗa, parce que ko min waɗde ko démarcheur-yaagal. Miɗo waɗde démarcheur-yaagal, en même temps, miɗo tournude o, parce que kaka mun juuɗe ɗo, page an o monétisaka taw. Ok. Mon page n'est pas monétisé d'abord. Donc, Ok, jooni, ok, jooni min ni, dans tout ça, mi annda débrouillarde, mais si mi faya, hiɗa mari kiosque quoi, ka wonɗa yeeyude? La mari kiosque wal, ka mi woni e débrouillarde. Miɗa yeeya toon spaghetti, sandwich, café omelette. Ɗum ɗon kadi marsa ñande o moƴƴa? No marsude de seeɗa. Wano jelu? Ko woni heɓaade ko ɗuuɗa, ça dépend marché o. Wonde no heɓo 100 000, 50 000, 80 000. Place on ko woni ɗo no satti, kono ɓa golle goo alaa. Donc, tawi ko alaa choix. Et donc, wiɗa kadi page ma o monétisaka? Page o monétisaka de taw. Jooni non ka wonɗa ɗo Biggi, vu que position o moƴƴa, mais wo kadi hiɗa fala waɗde sport e nder salle, mais alaa feere mum. Ah, nde mi fala waɗde, parce que si mi yalti ka yaasi landugude, e yimɓe ɓe ndaara e njala. Donc, o anndi ɗon tun taw découragé ala taw ɗo gongo. Maintenant, salle de gym kadi, miɗo nana ɓe enna wo sa yehi ka salle de gym ton, sa ɓandu ma nu fusey. Kono ko ton kadi no mari complication feeseeɗa. Parce que sa yehi ton jooni, ko ɓe innu ya windu innde ma nden, ko 50 000. Ɗum kasi lewru maayi kadi yoɓa 250 000. Jooni si tawi woni min kam mi won ɗon taw ni nena ko won ɗon ko mi woni yoɓude. Ko mi won ɗon ko mi woni yoɓude. Place on ko mi woni yoɓude. Goɗɗum ina waawi wonde ɗon lebbi, des fois no waawi wonde mois lanata mi tawa mi yoɓaali. Ɗon ɗum ɗo yoɓude. Place mo na 530 000 yoɓata? 530 000, tawti 400 000, ko 930 000. Goɗɗum no waawi wonde mois lanata ɗo haa le 15. Ɗum anni jowa cuuɗi ɓe si feƴƴi le 5, ko ya suuɗo. Si tawi woni a mara goɗɗum nayi nayi a sutta yaare waala ton. Sakko o yiyama. Ko so yima o daranoma. Ok. Jooni noon ni sa heɓi ɗo salle de gym ka waɗa sport, si ɓe yoɓintama tun a yahay waɗa sport on? Ah, mi yahay mi waɗa. Haray noon a gênaki, a gênotake yeeso jama on? Non, ton on haray, parce que ton on haray hannde kadi o an talan ka yaasi. Sa faami, kono o an talan o wasi ka yaasi. Ton on haray ɓayra mi anndi ɓen non kadi ko fii ɗum ɗon naɓi ɓe ton, donc ça me gêne pas. Donc ɗum non haray alaa on problème non? Alaa on problème. Ok. Hi, mais jooni non ka wonɗo non, sa inni, par exemple, goɗɗum alaa heɓaade, ɗa débrouillade, jooni non haray an ko ɗum faala ka émission ɗo? Ah, bon. Fewndo ko mi faala, les bons waawɓe wallitaade ɓe, ɓe wallu men menen kadi, parce que fii honno, min déjà taw page an on monétisaka taw sakko inne la yoɓeede. Mi alaa ka yoɓeede. Wonde aray ɗo tournage ji, goɗɗi mi yahay, goɗɗi mi yahata, parce que ça dépend beaucoup de frais. E kala tigi no charge ni, nene mum alaa fus, nena en ko tiga yeeta. E so faamude. Situation o moƴƴa. Situation o. Haray sa heɓi ko wallito mo, haray hiɗa hatongini e mum. Ɗan hatongini e mum few, si mi ko wallala ni. Ok. Ko ɗum ɗo, parce que, mais buy kadi no wiide wo, yo jiwɓe buy sa inni ɗo yiɗa faalaɓe, ɓe wiyata carrément ya waɗa sport. Ko non woniri? Ko non, on kadi min minnike. Na en wolu, na en aru haa ɗa tinay. Terora kadi waɗa ka lan, ƴetta kadi fello ko kadi. Ah. Non, mi landima ɗum, ɗum no waɗi ka, no waɗa ka ala waɗde. Ko non. Yaru Vandam o, Vandam o no moƴƴi ha. Ɗum ɗo ka ɗuytay goɗɗo, ɗuytay njano, siɗa njandi. C'est très bon. A yarde ɗo ñande fini yetti o. Ah, modi. I jaabo tun ɗum ɗon. Mi faama ko wiɗa kon. Mi wi'i, wonde rewɓe goo, sa ini ɗa faalaɓe, ko ɗum ɓe wiyatama? Ɓe wiyatama ya waɗa sport. Ɓe ne maɓɓe on waɗa sport, miɗo njanɗi. Wo kamɓe si ɓe, wo déjà la njanɗi, la mari poids, si mi walki hoore maɓɓe ɓe helay. Ko ɗum ɓe wolantama? Ko ɗum ɓe wolanta la. Ok. Jooni haray ko mi faalaa anndugol ɗo. Ene Bigi hannde, hiɗa anndindiri, a gollidi e King Oumar. A gollidi e Kombosman. A gollidi e Dumama. E Viotorio. Ɓen ɗon fof ko hombo ɓuri mettude fii, ko hombo ɓuri complicagol ɓen ɗon fof? Hara ko hakkunde ma e Allah on. Hara a wuuri seeɗa, a maaya e pooma. Parce que menen min nani haalaaji buy no wowleede. Ɓen ɗon fof ko hombo weli gollidugol? Hara non na ya wowlu ɗo fii ko mekkugol goɗɗo. Non, ɗo a landi lan ko très simple. Mi répondre très simple. King Oumar, Viotorio, Dumama. Ko jokki ko nouvelle génération on fof. Ko ɓuri welde gollugol e mum ko King Oumar. Ko non ɓuri welde fii? Parce que ko neɗɗo o townintinaaki. Ah, ɓeɗa no townintini ne? Non. Mi anndaa fii ɗum ɗo. Non, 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 jaabo. Ko neɗɗo, non, non, mi anndaa. Non, mi anndaa, non, non, parce que min nani wayde wo ko Kombosman no comporti haa feƴƴiti. Ko non woniri? Si Kombosman no comporti amin haa hannde. Non, jaabo tun, na ya hulu, ko ya jaabo. Non, na hulugol. Anndi ko mi anndi ko mi wolanta ma. Isa faamude. Kombos ene wondi bimbi e kikiɗe. Wonde mi yaha ka o yiyata ɗum. Isa faamude. Ko à travers Oumar mi anndi Kombosman. Ko à travers Oumar, King Oumar, mi anndi Dumama e Viotorio. Hari min e ɓen, min anndinira. Isa faamude. Ka golle, King Oumar no weli gollude. Ɓeɗa ɗo metti fii. Non. Mais mi e ɓen min gollidaali. Ok. Jooni non, an mo wi'uma ɗo fewndo wano onon ɓen on staff ɗon, ko mo ɓuri waawde golle mum ɗen? King Oumar, Kombosman, Viotorio, Dumama, ko mo ɓuri moƴƴude? Non, ɓe fof maɓɓe ɓe moƴƴi. Oya kadi, problème kadi, onon kadi no metti fii? Wonu cool. Non, on alaa problème. Jokki haaju makko. Jooni non, ɓen ɗon fof ko hombo ɓuri moƴƴugol, ko hombo ɓuri waawde golle mum ɗen? Fof, ɓe fof maɓɓe ɓe waawi golle. Non, ko no woodi toon haray ɓurɗo waawugol, inna ko oɗo ɓuri waawugol. Naa fii ɗum ɗon, min naa fii ɓen addimmi ɗo. Ko woni ko hakkunde men gérani ɗon. Ɗum ɗa haaju an alaa e ɓen ɗon. Parce que min mi Dumama, yer ko min wondi kon. Min neeɓidaali. Kono haa hannde, accu hakke naatal hakkunde amen. Mi yiiri ko papa business, papa big, papa big, lanni. Si mo mari lan idée, mi yaha mi joua, on na joua nan ɗum ɗo. Si la mari feere mi joua. Tawi mi alaa kadi feere, min na mi alaa joude. Est-ce que faamude? Du moment mo respecti lan, mais mi fottini o yurota lan. Est-ce que faamude? Victor, même chose. Comme Boss ma, même chose. Ɓe fof maɓɓe ɓe respecti lan. Ɗum non fof ko honno ko King Oumar. Parce que King Oumar respecti lan. Ok, donc ça veut dire, bon, ɓen ɗon fof ça va quoi. Kono ko King Oumar ɓuri welde fii. Non, min King Oumar no wela lan. Non, na mo welan mi. Himo weli kadi fii. Mo weli fii, mo tako. Ok. Ok. Himo naɓi ɗo, o koray kadi. Ah, ɓeeɗa okkata? Non, mi anndaa fii ɓen ɗon. Non, anndi seke hiɗa woode. O koro lan ko mi wolta fii mum. Du moment haa hannde o kora lan 100 francs. Okkata kadi, juuɗe no yoori. Viatori haa hannde o kora lan 100 francs. Juuɗe no yoori, okkata. Ɗum ɗo mi anndaa fii mum. Kombos kadi kay. Kombos man. Okkata. Imo okka. Ko mi yahata tournage to maɓɓe kon fof. Si yumma makko en anndi meɗen arde zuugol ton, maɓɓe ton. Wallahi billahi. Si ko 2 kilos ɓe defata, ɓe waɗa 4 kilos. Ɓay an tun a ñaama e 8 kilos. Min tun taw. Wonde ñasi min ɓattike ñaama ko mi sagan ko sila marno lekki. Nangani gite maɓɓe ɗen fof. Mi jogo. Aha. Fii no mi ñaamira hakke. Ah, ok. Donc, min faami on partie. Donc, haray non kon fala, enen ni ɗo de régime. Bon, ko mi wonɗo on ni, sina ko mi yari ɗum ɗo kon, ko mi waɗi ñaamude ko bimbi. Fii on non? Non, parce que mi faala ɗuuta ko min kadi. Jooni non, ɗum non, si ɗo waɗi régime on arrangete? Non, parce que lan perte de poids, parce que har ko mi peseno 190 kilos. Jooni ko jelu pesata, sa pesi ko jelu yalta? Ni ko mi sakkiti pesi ko 120. 120. No ɗuutari seeɗa seeɗa, petit à petit. Donc, wiɗa sa heɓi tun feere sport on, a yahay waɗa sport on? Ah, waɗa sport. Ok. Mi waɗa sport. Awa, problème alaa, haray ɗon ko ɗum marɗa ko wola ɗo, parce que très bientôt, en hiɗen arde e clôturgol émission Star en ligne on. Ko ɗum marɗa ko holla wonɓe suivude en ɓen ka nder émission ɗo? Ɗo ko mi mari ko mi wonana jama on ɗo. Woni ancien génération ba. Nouvelle génération ba. Kampel, si o noddi on, are. So on woni ton, o ronki arde, o enne on hulu mo. Ko yo immo aro. An non a hulaali ɓay a ari ɗo? Min ko mi ari ɗo ko on hula fus. A ŋalɗaali non e nder émission o? Hein? A ŋalɗaali piiji, ko feƴƴi kon ka émission ɗo? Non, mi ŋalɗi fii on parce que ko mi sikka ko fof eɗa anndi fii mum. Est-ce que faamude? Kono non mi annda kadi ko mo anndi ma ɗum ɗon fof. Ah, ɓen ɗon, en anndi ɓe ma ɗon, problème alaa. Ok. Ko non mbarɗa haray ko holla jama o? Ko non makko wonna jama. Ah, ok, il y a pas de problème. Vous l'avez compris, hein, on avait comme invité de parcours dans l'émission Star en ligne, Big le démarcheur était donc avec nous, hein. Franchement, il a besoin d'aide. Et surtout, hein, si toutefois vous avez la possibilité de l'aider afin qu'il, voilà, ben, afin qu'il puisse faire le sport, s'il le faut, hein, si le mot me permet, hein, le mot me permet autant pour moi, voilà, il veut faire le sport dans une salle, voilà, c'est un peu ça. Donc, s'il arrive en tout cas à avoir les moyens de bord, il est disponible. Donc, les personnes de bonne volonté, faites parler vos cœurs, faites un effort quand même pour l'accompagner dans ce sens, parce qu'il a vraiment besoin de perdre du poids, franchement. Imaginez-vous, et à l'heure où nous sommes, voilà, donc son poids est élevé à 120, 120 marɗa ne? Ni ni taw. Ni ni ko 120. Ok, y a pas de problème. Jooni haray si yimɓe ɓe waawi mo wallitagol, haray na problème. Comme ça, a waawi waɗugol ɗum no nani. Passez une excellente soirée. N'oubliez surtout pas, cette émission vous est offerte par les boissons Van Damme, des boissons énergétiques très, très fortes. Et la conduite de cette émission était assurée par le PDG, Monsieur Bakayoko. Voilà, la pression, voilà, presque, voilà. Ah, ko ɗum marɗa ko wala, parce que hannde ka émission ɗo, ko patron on ari conduise émission on. Mi annda himo huli tappi haalaji goo to wole, ko ɗum marɗa ko wala, parce que a yi patron on ɗo. Non, ɗo, c'est très simple. Vraiment, ko marɗo ko wala. Yo marɓe ɓe yo wallito men. Ɓe wallito men dey, ɓe wallito men yaati yaati. Na ɓe, ça fait goɗɗo, sa wallay goɗɗo, wallu mo feno ko yani ɗon. Na accu ha o immo few. Inna ɗa arde wallitagol. Inna ɗa arde wallitagol mo. Ah, ok. Men ne meɗen besoin walliteede, moƴƴano. Awa, awa, y a pas de problème. Merci beaucoup. Passez une excellente soirée et surtout, hein, Asi des États-Unis, il a besoin de toi, hein. Goɗɗo, goɗɗo ko États-Unis woni, ko Asi o innete. Donc, sûrement, o noddete, o yoɓa fii salle de sport ma, on fii yaha sport. A waɗay so addi mbuuɗi? Mi waɗay. A waɗay? Mi waɗay. Ah, ok. Voilà, il y a pas de problème. C'est que ɗon kadi, oya, Umula Benjamin, on kadi ko Canada woni, on kadi si addi a waɗay? Kono na ɓe addu ko watte sport. Watte ko ngal reergal ɓe addu. Naa ko sport on tun taw dey. Ahan, lan besoin walliteede ni moƴƴa moƴƴa. Ok, Oumoula Benjamin et surtout Mamba. Faites un effort. Mamba a une très grande boutique. Elle vend des Macky Sall. Elle va sûrement aussi se manifester par rapport à Big le démarcheur. Passez une excellente soirée. Bye bye et bonsoir chez vous. Offre spéciale, acquérez nos décodeurs. Redline à un prix exceptionnel de seulement 200 000 francs guinéens. Oui, seulement 200 000 francs guinéens et bénéficiez de l'accès à plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement via satellite. Profitez pleinement du bouquet Redline incluant West Africa TV, Cinemax, CineSérie et d'autres chaînes pour enfants, novelas et adultes, le tout regroupé dans un seul décodeur satellite opérationnel, même dans les zones les plus reculées. Stock limité, veuillez nous contacter dès maintenant au numéro affiché en bas de votre écran, également disponible sur WhatsApp. Et ce n'est pas tout. Une parabole vous est offerte exclusivement aux 100 premiers clients. Alors ne tardez pas à acquérir votre décodeur pour accéder à West Africa TV et à toutes les autres chaînes guinéennes disponibles via satellite. Le décodeur Redline, c'est un décodeur satellite offrant plus de 500 chaînes gratuites sans abonnement. Avec le décodeur Redline, choisissez vous-même vos chaînes préférées à l'aide de votre télécommande. Jus Vandam. Découvrez la puissance ultime de la boisson Vandam Energy Drink. Le tonus nécessaire qui dynamise votre journée grâce à sa formule unique conçue pour vous procurer l'énergie et la puissance nécessaires. Testez le nouveau goût de la boisson Vandam Energy Drink avec un goût magnifique. Vandam est une boisson énergisante qui donne la force et la puissance. Vandam, votre boisson qui élimine la fatigue dans le corps, booster d'énergie et de concentration. Savourez le goût unique et authentique de Vandam Energy Drink, meilleure boisson énergisante en Guinée et la plus forte, riche en vitamines et en minéraux. Elle renforce l'immunité. La boisson énergisante Vandam améliore vos performances physiques et vous permet d'augmenter votre endurance pour amorcer une journée productive. Offrant une énergie naturelle, Vandam Energy Drink est disponible partout en Guinée et dans la sous-région. Vandam Energy Drink, toujours plus fort. Chez Muna, nous croyons que l'accès à Internet devrait être un droit, pas un luxe. Nous travaillons chaque jour pour rendre nos services plus accessibles, plus fiables et surtout plus abordables. Chez nous, votre satisfaction est une priorité. Chaque retour client compte et chaque situation est une opportunité pour nous de briller. Nous sommes là pour vous et là où vous en avez besoin. Pas seulement qu'aujourd'hui, mais pour toujours. Chez Muna, nous ne faisons pas que proposer Internet. Nous innovons, nous évoluons et nous plaçons vos besoins au cœur de notre mission. Muna Group Technologies, nous faisons mieux. Découvrez l'huile de moteur Elite Force, la solution idéale pour vos camions et voitures. Formulée avec des additifs de haute qualité, elle assure une protection optimale du moteur, même dans les conditions les plus extrêmes. Sa technologie avancée réduit l'usure et prolonge la durée de vie de votre moteur, tout en améliorant l'efficacité énergétique. Que vous soyez un professionnel ou un particulier, Elite Force vous garantit des performances fiables et durables. Optez pour l'excellence et faites le choix de la tranquillité d'esprit avec Elite Force. Avec Elite Force, partez loin, voyagez serein, zéro manque d'huile, zéro inquiétude. Découvrez nos différentes gammes en bidons de 20 litres, particulièrement pour les camions et gros porteurs, puis les bidons de 5 litres et 1 litre. Et ce n'est pas tout. Vous pouvez aussi devenir revendeur officiel dans votre ville ou localité. Elite Force est disponible partout en Guinée. Elite Force, la puissance au cœur de votre moteur. Connaissez-vous la fibre de Cagny ? Hein ? La fibre quoi ? Oui, je l'ai. La fibre de Cagny, je l'ai dans mon cœur. Je l'aime et elle me fait vibrer. La fibre optique, celle de Cagny Technologies, je l'ai. Et j'en suis pleinement satisfait. Elle m'a apporté l'internet haut débit, illimité. Elle m'a permis de prendre mon indépendance et a fait de moi un véritable citoyen. Je suis fier de ma fibre optique. Nii an boni. Ye, a nawnu. Si mi ƴettal ɗe ɗo, mi waawataa faamondirde e sonnaajo on. Mo wiide ko debbo e debbo woni ka suudu. Docteur jon kañum kadi wota meemu ɗum ɗo. Ko fii honɗun ƴettantaa ko moɗetee, accaa ko yaretee? Ko honɗun woni kon ko yaretee? Fado mi holle. Ay o jus énergie Solt ɗo, an mi jonnataa ma oo ɗo ara a mara mo faamondirɗaa o suudu. Jonnataa lan miɗo yawaa ka suudu? Waɗu doy, ɗun ko jus énergie, ko doy yari. Min si mi hewtii ɗo, mi ƴettii kun ɗo, mi yari, haray énergie on no ko nder ɓandu an. Ko suudu kadi, ko mi woni roi on ton. Soorde énergie? Ene, o soorde énergie ɗo, ko honto mi heɓata ɗun ɗo? Kala ko yahuɗaa e nder Lagine, a heɓay soorde énergie. Sukkar no woodi, ko aldaa e sukkar no woodi. Ene, miɗo waawi yarde jowoy ɗo. An a faalaa ittude wonki? Anndaa o ko yawi lan ko. MC Bari, ko honno non ƴettude wonki? Ƴettude honɗun? Sabu hiɗon yeɗɗinii mi. Ko sport mi woni waɗde. Sport mi alaa yiɗon sport mo ɗon waɗde. Ko ka bureau ton mi woni waɗde sport. A on sport ɗon non, o moƴƴinii ka men, o wallii lan. Ɗiɗo bisum. Boostez votre puissance avec Sword Energy, un mélange explosif de fruits et super-aliments qui vous donne l'endurance dont vous avez besoin. Réveillez votre potentiel et restez actif toute la journée. Sword Energy, à votre santé. Moodi, ko honɗun waɗi? O yawoto lan woni. Ko honɗun waɗi? O alaa woppude conci an ɗi laaɓa, ɗi fof o bonni ɗi, ɗi fof ɗi hojii. Si naa hojungol woo ko fultingol, mi ronku anndude ko honno walla woppira nde anndataa ko debbo. Ka men mo dey, arɗo, arɗo. Naam. Miɗo ara, mi lannditoto ma. Hiɗa mari ellaaji ɗiɗi. Aranun ɗun, nden sabunde nde wonɗaa jonnde ɓeyngu maa wuppirane ɗoo, wonaa ko moƴƴi fes. Ɗimmun ɗun, ko giɗo maa tun wowlanta maa goonga. Ɗun ɗoo ko maa ko no ukkaade. Mankugol lan addirɗaa mi ka maa ɗoo. Awa faro lan mi. Goonga makko, min miɗo wi'a ɗun ko ka nder reedu ga woni iwde. Ayi o détergent 5 ɗoo. Sa ƴetti oo ɗoo a jonni ɓeyngu maa. Naam. O wuppiri conci maa ɗin. Naam. Ɗi laaɓay pos. O hoji kon fof piiwa fes. O'o, 5 ɗoo. Ah, 5. Nane mi hewtiima haala. Ay nay ka mi hettiima. Hakke, hakke. Ay o Pax 5 ɗoo. Sa gosorike oo ɗoo, ɲiiƴe maa ɗen rawnay peŋ, hunduko maa kon uura ko foti ko weli. A alaa lan suttinde ko mi hunnanta. Si o Pax 5 ɗoo e o détergent 5 ɗoo lanni, ko honto men heɓata ɗun? Ay o détergent 5 ɗoo e o Pax ɗoo, hino takko meɗen ko boutique ɗoo. Kala ko yawɗaa e nder Konaakiri Lagine fof a heɓay. Faa mi yawtina ɗun ɗoo fof, en hara mi nanaali sonkataake, lanni fes. Découvrez 5, la solution idéale pour une propreté éclatante. Nos détergents puissants éliminent les taches les plus tenaces, tandis que notre dentifrice offre un sourire éclatant et une haleine fraîche. Faites le choix de l'efficacité avec 5. Lorsque je suis sorti ce matin, j'ai remarqué que ce bébé pleurait. En revenant, j'ai constaté que le bébé pleurait toujours. Depuis que je lui ai donné ce céréale, ce bébé n'arrête pas de pleurer. Je t'ai clairement dit de ne pas lui donner n'importe quelle céréale, non ? Mais c'est le céréale que grande sœur nous a apporté que je lui ai donné. Allô ? Abdoul, aide-moi à avoir le céréale Baby Star vite à la maison, s'il te plaît. Eh bien, merci. Tiens, c'est le seul céréale que tu dois lui donner désormais. Waouh ! Baby Star ? Baby Star, le céréale idéal pour garantir le bien-être de votre bébé. Avec Baby Star, votre enfant bénéficiera d'une alimentation de qualité favorisant sa croissance et son développement. Offrez à votre enfant le meilleur avec Baby Star, un choix sûr pour assurer sa santé et son bonheur. Distributeur exclusif en Guinée. Établissement Abdoulaye Tamana et Frères Business, marché Madina, gare routière Télémilé. Baby Star, le bonheur de votre bébé. À la recherche de l'ordinateur parfait ? Ne cherchez plus ailleurs. Bienvenue dans nos boutiques, la haute technologie LHT. Dans notre première boutique, version 1.0, découvrez une large gamme d'ordinateurs bureautiques idéaux pour le travail et les études. Performants et fiables, ils vous accompagneront dans toutes vos tâches quotidiennes. Vous préférez la mobilité ? Nos deux autres boutiques, version 2.0 et 3.0, consacrent entièrement aux ordinateurs portables. Légers, puissants et stylés, trouvez le modèle qui vous ressemble et emportez-le partout avec vous. Et pour ceux qui veulent le meilleur des deux mondes, rendez-vous à notre boutique de Kindia. Ici, nous avons le mix parfait d'ordinateurs portables et bureautiques adaptés à tous vos besoins. Nous vous proposons une large gamme de produits incluant ordinateurs portables, matériel de bureautique, accessoires informatiques, écran plat de 32 à 100 pouces. Ne manquez pas nos offres exceptionnelles. Visitez-nous dès aujourd'hui et faites le choix de la performance, la haute technologie, LHT, votre boutique électro-informatique de confiance. Version 1.0 et version 3.0, rond-point de Cosa. Version 2.0, centre commercial de Lambagny. Version 4.0, Kindia, au centre-ville, ancienne gare routière. Nous offrons une livraison possible partout en Guinée, avec une attention particulière pour Conakry et Kindia, où le service est gratuit.